Teninay fandarana famakiana tenin'Andriamanitra. Arahinao eto amin'ny Aki Radio isan'andro amin'ny 12 ora sasany atoandro. Parole de vie, lecture de la Bible tous les jours sur Aki Radio à 12h30. Wort des Lebens, jeden Tag eine biblische Lektüre um 12:30 Uhr im Aki Radio. Iarahanao amin'ny rahavavy aina. Teninay, teny mahavelona. Ny filazantsara nosoratan'i Marika toko 9. Ny nampinanan Jesosy ny olona 4 sy ny teny nentiny namarin'ny fariseo izay nitady famantarana avy any an-danitra amin'ny anaran'i Jesosy. Tamin'izany andro izany, noho ny betsaka indray ny vahoaka teo sady tsy nanan-koanina izy, dia nantsony Jesosy hanantona azy ny mpianany ka nilazany hoe mahony anahy ireto vahoaka, fa atelona izay no toerany taty amiko, sady tsy manan-koanina izy, koa raha ampodiako ho any an-tranony mbola tsy nihinana izy dia ho reraka eny an-dalana, sady avy lavitra ny sasany. Fa ny mpianany namaly azy hoe aiza no azona mofo aty anefitra avoky ireto olona ireto, ary izy nanontany azy hoe misy mofo firy any aminareo? 2 ireo, 7. Dia nasainy nipetraka tamin'ny tany ny vahoaka, ary dia nandray ny mofo 7 izy, ka rehefa nisaotra dia novakiny ka nataony mpianany mba arosony, dia narosony teny anoloan'ny vahoaka izany. Ary nisy hazan-drano madinika vitsy tany aminy, ka rehefa nanaovan'i Jesosy fisaorana ireo dia nasainy naroso teny anoloany koa. Ary nihinana ny olona ka dia voky, ary nangony ny sombitsombony sisa tsy lany ka nisy 7 sobika. Ary tokony 4,000 ireo, dia nampodiana izy. Aneraka tamin'izay dia niondrana antsambo kely izy mba amin'ny mpianany ka tonga tany amin'ny faritanin'ny Dalmanoto. Ary ny fariseo nankany dia niady hevitra taminy ary nakafanay azy ka nitady famantarana avy any an-danitra. Ary nisy entomafy ampanahy Jesosy ka nanao hoe nahoana ity taranaka ity no mitady famantarana? Azaiko aminareo marina tokoa fa tsy omena famantarana akory ity taranaka ity. Ary nandao azy izy dia niondrana indray ka lasa nankenapita. Ny nananaran'i Jesosy ny mpianany tsy anaiky ny fampianaran'ny fariseo. Ary tsy tsaroan'ireo ny hitondra mofo, ka tsy nisy teo antsambo kely afa-tsy mofo iray ihany. Dia nananatra azy izy ka nanao hoe mihevera ka mitandrema ianareo, fandrao azy ny masirasiran'ny fariseo sy ny masirasiran'ny Herode. Ary niarany saina izy ka nanao hoe ny tsy nitondrantsika mofo angaha izany. Ary Jesosy nalala izany dia nanao taminy hoe nahoana ianareo no miara-misaina satria tsy manana mofo? Tsy mbola mahazo an-tsaina na mahafantatra va ianareo? Efa mafy va ny fonareo? Manamaso fa tsy mahita va ianareo? Ary manantsofina fa tsy mandre va ianareo? Ary tsy mahatadidy va ianareo? Raha ny mofo 5 no vakiako ho an'ny 5,000, firy arina moa ny sombitsombony nangoninareo? Hoy ny mpianany taminy 12. Ary raha ny mofo 7 ho an'ny 4,000, firy sobika moa no sombitsombony nangoninareo? Dia hoy ny mpianany 7. Ary hoy izy taminy mbola tsy mahafantatra ihany va ianareo? Ny nampahiratany Jesosy ny lehilahy jamba anankiray tany Betsaida. Ary tonga tany Betsaida izy ary nisy nitondra lehilahy jamba teo amin'ny Jesosy ka nangataka taminy nanindry ilay jamba. Ary nitantana ilay jamba izy ka nitondra azy teny ivelan'ny tanàna. Ary efa nororany ny masony ka napetrany taminy ny tanany dia nanontany hoe izy mahita zavatra va ianao? Dia nandrandra lehilahy ka nanao hoe mahita ny olona aho, fa atao azy ny fijeriko azy, saingy mamindra. Dia napetrany tamin'ny masony indray ny tanany, dia nibanjina lehilahy ka nahiratra tsara, ary hitany miharihary ny zavatra rehetra. Ary Jesosy nampody azy ho any an-tranony ka nanao hoe aza makao an-tanàna. Nanekeny Peteran'i Jesosy ho Kristy, zanak'Andriamanitra, ary nilazany Jesosy voalohany ny amin'ny fahafatesany sy nitsanganany amin'ny maty. Ary Jesosy sy ny mpianany dia lasa nankeny amin'ireny tanàna momba ny Kaisaria Filipo, ary noho ny teny an-dalana dia nanontany mpianany izy ka nanao taminy hoe ataon'ny olona ho iza moa aho? Ary izy nanao taminy hoe Jaona mpanao batisa, fa hoy ny sasany Eli, ary hoy ny sasany anankiray amin'ny mpaminany. Ary Jesosy nanontany azy hoe fa ianareo kosa manao ahy ho iza?
Tena malim-peteraka no tamin'ny hoe ianao ny Kristy, ary nandrara azy rehetra izy mba tsy ilazalaza azy amin'olona. Dia nampianatra azy izy fa ny zanak'olona tsy maintsy hijaly mafy ka ho laviny olona sy ny lohan'ny mpisorona ary ny mpanoratan-dalàna dia ho vonoiny ary rehefa afaka teloana dia hitsangana indray izy. Ary nahariariny tsara no filaza izany teny izany. Ary Petera nanoina azy hitany ilakeny dia niteny mafy azy, fa izy niodina dia nijery ny mpianana ka niteny mafy an'i Petera hoe mankanesa ato ivoho ry Satana, satria tsy nisainaizan'Andriamanitra ianao fa izay an'ny olona. Ary nantsony hanantona azy ny vahoaka mba amin'ny mpianana dia hoy izy taminy, raha misy tany arakay dia aoka izy an-danitenany sy hitondra ny azy fijaliany ka hanarakay. Fa na iza no tamonjy ny ainy dia avery azy, ary na iza no avery ny ainy noho ny amiko sy ny filazantsara dia hamonjy izany. Fa inona no soa azon'ny olona raha mahazo izao tontolo izao azy kanefa avery ny ainy? Fa inona no omeny olona ho takalo ny ainy? Fa na iza no menatra ahy sy ny teniko amin'ity taranaka sady mitsangazanga no manota ity, dia omenatra azy koa ny zanak'olona. L'Évangile selon Marc, chapitre 8. Seconde multiplication des pains. Au nom de Jésus. En ces jours-là, une foule nombreuse s'étant de nouveau réunie et n'ayant pas de quoi manger, Jésus appela les disciples et leur dit « Je suis ému de compassion pour cette foule, car voilà 3 jours qu'ils sont près de moi et ils n'ont rien à manger. Si je les renvoie chez eux à jeûne, les forces leur manqueront en chemin, car quelques-uns d'entre eux sont venus de loin. » Ses disciples lui répondirent « Comment pourrait-on le rassasier de pain ici, dans un lieu désert ?» Jésus leur demanda « Comment avez-vous de pain? Combien avez-vous de pain ?» 7, répondirent-ils. Alors il fit asseoir la foule par terre, prit les 7 pains, et après avoir rendu grâce, il les rompit, et les donna à ses disciples pour les distribuer, et ils les distribuèrent à la foule. Il avait encore quelques petits poissons, et Jésus, ayant rendu grâce, les fit aussi distribuer. Ils mangèrent et furent rassasiés, et l'on emporta 7 corbeilles pleines de morceaux qui y restaient. Ils étaient environ 4000. Ensuite, Jésus les renvoya. Un signe du ciel demandé par les pharisiens, le levain des pharisiens. Aussitôt, il monta dans la barque avec ses disciples et il se rendit dans la contrée de Dalmanuta. Les pharisiens survinrent, se mirent à discuter avec Jésus et pour l'éprouver, lui demandèrent un signe venant du ciel. Jésus, soupirant profondément en son esprit, dit « Pourquoi cette génération demande-t-elle un signe? Je vous le dis en vérité, il ne sera point donné de signe à cette génération. » Puis il les quitta et remonta dans la barque pour passer sur l'autre bord. Les disciples avaient oublié de prendre des pains, ils n'en avaient qu'un seul avec eux dans la barque. Jésus leur fit cette recommandation, « Gardez-vous avec soin du levain des pharisiens et du levain d'Hérode. » Les disciples raisonnaient entre eux et disaient, « C'est parce que nous n'avons pas de pain. » Jésus, l'ayant connu, leur dit, « Pourquoi raisonnez-vous sur ce que vous n'avez pas de pain? Êtes-vous encore sans intelligence et ne comprenez-vous pas? Avez-vous le cœur endurci? Ayant des yeux, ne voyez-vous pas? Ayant des oreilles, n'entendez-vous pas? Et n'avez-vous point de mémoire? Quand j'ai rompu les 5 pains pour les 5000 hommes, combien de paniers pleins de morceaux avez-vous emporté? 12, lui répondirent-ils. Et quand j'ai rompu les 7 pains pour les 4000 hommes, combien de corbeilles pleines de morceaux avez-vous emporté? 7, répondirent-ils. Et il leur dit, ne comprenez-vous pas encore? Guérison d'un aveugle à Bethsaïda. Ils se rendirent à Bethsaïda et on amena vers Jésus un aveugle qu'on le pria de toucher. Il prit l'aveugle par la main et le conduisit hors du village. Puis il lui mit de la salive sur les yeux, lui imposa les mains et lui demanda s'il voyait quelque chose. Il regarda et dit, « J'aperçois les hommes, mais j'en vois comme des arbres et qui marchent. » Jésus lui mit de nouveau les mains sur les yeux, et quand l'aveugle regarda fixement, il fut guéri et vit tout distinctement. Alors Jésus le renvoya dans sa maison en disant, « N'entre pas au village. » Jésus sur le territoire de Césarée de Philippe, opinions diverses sur le Christ, confession de Pierre. Jésus s'en alla avec ses disciples dans les villages de Césarée de Philippe, et il leur posa en chemin cette question. « Qui dit-on que je suis ?» Ils répondirent, « Jean-Baptiste, les autres Élie, les autres l'un des prophètes. Et vous, leur demanda-t-il, qui dites-vous que je suis? Pierre lui répondit, « Tu es le Christ. »
Jésus leur recommanda sévèrement de ne dire cela de lui à personne. Jésus lui recommanda sévèrement de ne dire cela de lui à personne. Jésus annonce ses souffrances et sa mort. Comment suivre Jésus? Alors, il commença à leur apprendre qu'il fallait que le Fils de l'homme souffrit beaucoup, qu'il fut rejeté par les anciens, par les principaux sacrificateurs et par les scribes, qu'il fut mis à mort et qu'il ressuscita 3 jours après. Il leur disait ces choses ouvertement. Et Pierre, l'ayant pris à part, se mit à le reprendre. Mais Jésus, se retournant et regardant ses disciples, réprimanda Pierre et dit « Arrière de moi, Satan, car tu ne conçois pas les choses de Dieu, tu n'as pas des pensées humaines. Tu n'as que des pensées humaines. » Puis, ayant appelé la foule avec ses disciples, il leur dit « Si quelqu'un veut venir après moi, qu'il renonce à lui-même, qu'il se charge de sa croix et qu'il me suive. Car celui qui voudra sauver sa vie la perdra, mais celui qui perdra sa vie à cause de moi et de la bonne nouvelle la sauvera. Et que sert-il à un homme de gagner tout le monde s'il perd son âme? Que donnerait un homme en échange de son âme? Car quiconque aura honte de moi et de mes paroles au milieu de cette génération adultère et pécheresse, le Fils de l'homme aura aussi honte. Das Evangelium nach Markus Kapitel 8. Im Namen Jesus. Zu der Zeit, da viel Volks da war und hatten nichts zu essen, rief Jesus seine Jünger zu sich und sprach zu ihnen: Mich jammert des Volks, denn sie haben nun 3 Tage bei mir beharrt und haben nichts zu essen. Und wenn ich sie ungegessen von mir heimließe gehen, würden sie auf dem Weg verschmachten, denn etliche sind von ferne gekommen. Seine Jünger antworteten ihm: Woher nehmen wir Brot hier in der Wüste, dass wir sie sättigen? Und er fragte sie: Wie viel habt ihr Brote? Sie sprachen: 7. Und er gebot dem Volk, dass sie sich auf der Erde lagerten, und er nahm die 7 Brote und dankte und brach sie und gab sie seinen Jüngern, dass sie dieselben fortlegten, und sie legten dem Volk vor. Und hatten ein wenig Fischlein, und er dankte und hieß die auch forttragen. Sie aßen aber und wurden satt und hoben die übrigen Brocken auf 7 Körbe. Und ihre waren bei 4000, die da gegessen hatten, und er ließ sich von sich. Und alsbald trat er in ein Schiff mit seinen Jüngern und kam in die Gegend von Dalmanuta. Und die Pharisäer gingen heraus und fingen an, sich mit ihm zu befragen, versuchten ihn und begehrten von ihm ein Zeichen vom Himmel. Und er seufzte in seinem Geist und sprach: Was soll dort dieses Geschlecht Zeichen? Wahrlich, ich sage euch, es wird diesem Geschlecht kein Zeichen gegeben. Und er ließ sie und trat wiederum in das Schiff und fuhr herüber. Und sie hatten vergessen, Brot mit sich zu nehmen und hatten nicht mehr mit sich im Schiff denn ein Brot. Und er gebot ihnen und sprach: Schaut zu und seht euch vor dem Sauerteig der Pharisäer und vor dem Sauerteig des Herodes. Und sie gedachten hin und her und sprachen untereinander: Das ist es, dass wir nicht Brot haben. Und Jesus merkte das und sprach zu ihnen: Was bekümmert ihr euch doch, dass ihr nicht Brot habt? Vernehmet ihr noch nichts und seid noch nicht verständig? Habt ihr noch ein erstarrtes Herz in euch? Ihr habt Augen und seht nicht, und habt Ohren und hört nicht und denkt nicht daran. Da ich 5 Brote brach unter 5000, wie viel Körbe voll Brocken hobt ihr da auf? Sie sprachen 12. Da ich aber 7 brach unter die 4000, wie viel Körbe voll Brocken hobt ihr da auf? Sie sprachen 7. Und er sprach zu ihnen: Wie vernehmet ihr denn nichts? Und er kam gen Bethsaida, und sie brachten zu ihm einen Blinden und baten ihn, dass er ihn anrührte. Und er nahm den Blinden bei der Hand und führte ihn hinaus von den Flecken, spitzte in seine Augen und legte seine Hände auf ihn und fragte ihn, ob er etwas sehe. Und er sah auf und sprach: Ich sehe Menschen gehen, als sehe ich Bäume. Danach legte er abermals die Hände auf seine Augen und hieß ihn abermals sehen. Und er ward wieder zurechtgebracht, dass er alles scharf sehen konnte. Und er schickte ihn heim und sprach: Geh nicht hinein in den Flecken und sage es auch niemand drinnen. Und Jesus ging aus mit seinen Jüngern in die Märkte der Stadt Caesarea Philippi, und auf dem Wege fragte er seine Jünger und sprach zu ihnen:
wer sagen die Leute, dass ich sei? Sie antworteten, sie sagen, du seiest Johannes der Täufer. Etliche sagen, du seiest Elia. Etliche, du seiest der Propheten einer. Und er sprach zu ihnen, ihr aber, wer sagt ihr, dass ich sei? Da antwortete Petrus und sprach zu ihm, du bist Christus. Und er bedrohte sie, dass sie niemand von ihm sagen sollten. Und er hob an, sie zu lehren, des Menschensohn muss viel leiden und verworfen werden von den Ältesten und Hohenpriestern und Schriftgelehrten und getötet werden und über 3 Tage auferstehen. Und er redete das Wort frei offenbar. Und Petrus nahm ihn zu sich, fing an, ihn zu wehren. Er aber wandte sich um und sah seine Jünger an und bedrohte Petrus und sprach, gehe hinter mich, du Satan, denn du meinst nicht, was göttlich, sondern was menschlich ist. Und er rief zu sich das Volk samt seinen Jüngern und sprach zu ihnen, wer mir will nachfolgen, der verleugne sich selbst und nehme sein Kreuz auf sich und folge mir nach. Denn wer sein Leben will behalten, der wird es verlieren. Und wer sein Leben verliert um mein und des Evangeliums willen, der wird es behalten. Was hülfe es dem Menschen, wenn er die ganze Welt gewöhne und nehme an seine Seele Schaden? Oder was kann der Mensch geben, damit er seine Seele löse? Wer sich aber mein und meine Wörter schämt unter diesem ehebrecherischen und sündigen Geschlecht, das wird sich auch des